Latst eemol opp onsen Livestream, de, eent von onse Toohiera, kaun ekj Nomen vejäten, oba dee säd, wie wudden sellen onse top best vacations. Un daut wia eene pretty good idea. So daut es waut wie vondoag woaren doonen. Ekj kaun nich, ekj kaun een poa Trips, sent nich aules Vacations, oba daut deit aula doonen han. Alright, sweet. So, ekj hab hia vea opp miene List, so woa ekj die loten aunfangen. Ekj, miene sent veleicht een bät lenja, mott sennen. Okay. Well, ekj jleew, meist aule Vacations wieren soo fein, waut ekj haud. Dee sent veleicht han, wuarom eent waut nich soo scheen jinkj, oba ekj haud daut Joa vejäten, wanea wie fuaren, oba ekj wudd sajen San Luis Potosí. Daut es een State hia en Mexiko, een kjlien bät wieda em Sieden dan. Doa wua wie Family han. Schentlich soo jreen, schmock, soo väl Wotafalls. Jo, ekj wudd sajen, daut es definitely een Experience, waut ekj nich woa vejäten. Dan, doa sent soo kjliene Towns. Ekj weet, wie fuaren met ons Diesel. Un wie kunnen meist opp de Streets han. Daut sent de Sachen, wua de Menschen doa buen doonen. Ekj weet in particular, doa wia een kjliena Town, medden em Woolt, waut aules, daut späad sikj, bat daut wie aula soo väl kjlanda jeworden, wie fuaren enne Welt nenn, waut doa eefach mol kjlanda wia, nich? Un doa soo dicht bie, doa wia dan some in de sightseeing von irjent een Guy, ekj jleew, dee wia ut de UK, ut Englaunt, waut doa mol jekomen wia. Okay. Schentlich soo een rikja Maun, oba dee wia nich gaunz em Kopp, nich? Dee haud some Troubles em Kopp, waut dee, I don't know, dee deed some Dinja een bät aundasch aus waut jeweenelje Menschen daut doonen. Bloos dee haud soo väl Jelt. So waut dee deed, dee traveled doa han un dan bud hee emma aulahaunt doa em Woolt bennen. Okay. Dan funk hee een Project aun, neem sikj de local townspeople aun. Hey, wie wellen dit un dit buen. Ekj hab een Stoot trigj wada, een Stoot lota wada trigj. Un dan haud hee gaunz von daut Dinkj vejäten. Dan haud hee een gaunz nieet Project em Kopp. Säd hee, hey, nu well wie dit un dit aunfangen, nich? Un anyway, dan kust du doa soo romgonen met een Guide. Toom seenen, waut dee aules jemoakt haud. Daut leet schmock. Wia soo interessaunt, oba kjeen von de Projects wia foadich jeworden. Oh, really? So daut wia just een tourist destination, dee siene Pretty much, yeah. Haulf-foadje Projects. Interesting. Jo. Un äwent, I mean, San Luis Potosí, wie wieren een bät to de rajchte Season jefoaren, wäajen daut wie dan groots wia daut soo räajent doa. Okay. So, de Riefasch wieren soo aunjeschwollen. Oba ekj wudd sajen, wan du west some wua han foaren, wua et schmock jreent es, schmocka Woolt, daut es definitely een Destination. Woo lang, woo wiet es daut von hia, wan du foaren deist? Oh man. Weetst waut, daut hab ekj mie nich mol soo äwajebelt, oba daut es hia mol eene Stund. Daut wudd ekj mol nu seenen. Oba daut jeit een Dach, bat doa to foaren? Ooda woo dan? Wie deeden en twee Doag. Okay. Jo, wie bleewen dan hinjawäajes de Nacht. I'm guessing, wan du wurscht Dach un Nacht foaren, dan wudd et schaufen. Jo. Oba wie deeden wäajen security reasons nich. Oba, jo. Jo, ekj wudd mie sajen, daut Dinja dolschriewen es. Ekj well definitely mol mea von Sieden Mexiko seenen. Hia mau, daut es soo schmock. Jo. So, jo, mien ieeschta, soo to sajen, Vacation es uk wada en Sieden, oba daut es en Costa Rica. Okay. Ekj weet, ekj räd aum Livestream een bät doavon. Daut wia actually een Mission Trip, waut wie met onse Jugend toop deeden. Ekj jleew, daut wia fa 10 Doag. Un daut wia dan een Mission Organization, waut doa dan oppjesat wia, dee doa dan soo dan met halpen, daut wie doa aula han komen kunnen. Ekj jleew, wie hauden weens een Dutz von onse Jugend. Un de gaunz, eent von de crazier Parts wia, wie, aus wie losflieejen deeden von Kanada, daut wia dan aul sowes. So dan fluagen wie äwa Nacht bat, fluagen wie bat Toronto un dan bleewen wie doa, soo mol wie de Nacht äwa, un dan näakjsten Morjes kunnen wie dan no Costa Rica flieejen. Un, na, also, ekj denkj, ekj kaun nich schlopen en soone Städa, nich? Jo. So, ekj jleew, dan wia am sennen, ekj jleew, ekj tal met äwa, rom 36 Stunden, wua ekj dan opp wia. Ekj saj mol, wie bie Costa Rica wieren, dan wia et aul wada Dach un dan, bat wie derch mol schlopen jinjen, dan haud ekj, jo, dan haud ekj aul fa 36 Stunden nich jeschlopen un ekj wia sennen, daut es een sea funny Jefeel. Ekj hop, ekj bruck daut never mol noch eemol doonen. Oba een Dinkj, waut sea interessaunt wia, aus wie bie dän Airport wieren, dan kjeem daut eena von de Mission Organization, aus see dan oppikjen, dan must wie aula aun de Bus nenn. Un dee stunt dan ver mie de Bus un räd een bät to ons, un dan säd hee, okay, jo, dan nu woa wie foaren. Dan fua de Bus loos un doamet kjeem dan de Persoon krakjt ver de Bus jegonen, nich? Un de Bus, dee flaum opp de Brakes nopp, un dis oola Guy, dee ver de Fäa stunt, dee wia doa nich opp hia nopp. Un dan, okay, jo, daut wia normal hia fa Costa Rica, dan fua wie wieda. Really? Jo. So, daut wia dan een bät ons ieeschtet Jeschmack von Costa Rica. Okay. Oba jo, dan, daut wia dan enne Hauptstadt, dan bleew wie doa noch, oba dan must wie dan aul wada tiedich opp, dan fua wie dan soo en dän Jungle nenn. Na, daut hab ekj aul vejäten, oba ekj jleew, daut wia lang, waut wiet enne Boaj nenn. Un doa wia dan een Rest Stop, wua de Bus dan nich wieda kunn. Dan doonen see, kjeemen dan some von wieda nenn noch met äare kjliene Trucks. Doa han, foaren dee aula met soone kjliene Toyotas ooda Nissans. Jo. Un dee Fru, waut ons oppikjen deed, dee wia von Dietschlaunt. Un dee säd, okay, see wull ieescht mol aule Tauschen, aules opp dän kjlienen Truck nopp, dan haud wie dän gaunz bat bowen voll jestupselt. Dan säd see, okay, jie aula, nu doo noch bowen nopp. Un dan doonen see mank de Boaj, du weetst, soon Ieedwäaj, nich? Jo. Een Stekj rajcht un voll Akjen. Jo. Un dee fua nich naut. Dee haud dän kjlienen Truck doljekloppt un ons wia wada noch äwel. Oba jo, wie kjeemen waut doonen dan. Daut wia dan, jo, daut wia dan medden en de Jungle. So daut es een noch, woo saul ekj sajen, Klaum. Schwool. Schwool, jo. So, ekj weet dan, doonen see, wie bleewen jlikj fa, soo mau, veleicht 5 Doag. Oba dan jieda Nacht, eena schweet soo schrakjlich sea, eena wuak zemorjes opp, eena licht een bät aun sien eejnet Schweet, nä? Oh, man. Un wan eena boden deed, jo, eena bod sikj un dreid sikj auf, nä, dan wia aul wada naut, een bät soo. Daut wia een bät sea, uk wia sea framd fa ons. Un dän tweeden Dach, waut wie dan en de Jungle wia, dan onse ieeschte Oppgow wia, opp de Boaj nopp gonen, wiet en opp de Boaj nopp, veleicht poa Kilometa, un doa wia een groota Boom doljefollen. Un dän deeden dee dan opp, met Chainsaws bat oppsäajen, 2 by 4s, waut wie wieren onjefäa na nich, dee Mot. Dan jeewen dee ons aula twee soone Bräda, dan must wie dee wada gaunz von dän Boaj rauf droagen. Un äwa däm funk daut aun to räajnen. Un ekj wudd sajen, ekj jleew, wie haben never soo sea jeschauft aus dän Dach. Un dan wia et aula glitschich. Un dan twee groote schwoare Bräda droagen. I mean, daut, ekj weet, daut jinkj, wia eene Tiet jinkj nich scheen, nä? Un ekj weet, doa wia eene Städ, doa must wie dan een Steil rauf. Un dan deed wie bloos, wie deeden bloos, dan de Bräda bloos hoolen, een Brat en jieda Haunt, nich? Un dan rutscht wie bloos von dän äwa rauf met de Bräda toop, wiels dee jinkj nich mea rauf to gonen. Un dan must wie noch eemol trigj gonen, dan hauden dee noch groote Bolen trigjesoacht. Dan sent wie doa noch rauf droagen. Okay. Un wie deeden äa de Feastekj aun eene Bol. Un ekj weet, daut wia, dee wia schrakjlich schwoa. Wie jinjen emma eenkjes, dan must wie wada een Break hoolen. Un ekj weet, ons, waut dan ons Youth Pastor wia, ooda dee ons, de Leida doa, dee jlikj haud aul, kjrieech aul meist Heatstroke, dän sien Jesecht wia gaunz, es een Bockel John. Jaumad mie äwa dän. Un dan de Guys, waut dee dan noch, waut ons dan oppjewossen wieren, dee deeden dan äare twee krakjt deselwje Bol, nich? Dee jinjen ons dan soo bie ons verbie. Jie wieren äare Fia doa met eene Bol. Jo. Oh man, jo, daut wia, daut denkj ekj, wiels daut met eene Häad Jugend toop wia. Jo. Wia eene goode Experience, un see daut scheen, oba wan ekj daut wudd sajen, daut aus eene Oabeit doonen, ekj jleew, doa wudd ekj boolt jequitt haben. Waut jinkj derch dien Kopp, aus daut ieescht soo schwoa wort un aul de Excitement von de niee Reis, doa een bät vefluach? Weetst, daut werkjlich denkj mie aul nich. Ekj jleew, daut wia bloos mol eene Experience, nich? Sonst daut woa wie never noch eemol beläwen. Oh jo, onse Kjleeda wieren jo dan, wie hauden opp ons Deisen dan noch aule Rain-Kjleeda met, nich? Oba daut nutzt nuscht. Onse Kjleeda wieren gaunz derchjesippt. Un dan, Ekj jleew, aus wie dan trigj wieren bie dän Camp wieren, dan musten wie, okay, jo, musten wie ons aule Junges musten äare Bekjsen trakjen, nä? Dan dee aule doa buten opphenjen, sest noch waut dreejen wudd. Jo, un daut deed ieescht waut, ooda räajend daut wada mank? Ekj jleew, daut wia noch soo haulf dreech, okay, oba wie aule eene Blatt. Jo, daut jleew ekj. Jo. No, daut, dan, jo, daut, but they, jo, daut wia dan dis fa mie de Deel, daut wie dis doa wieren. Un daut wia actually eene goode Experience, bloos toom seenen, jo, woo Menschen dis doa en de Jungle doa läwen doonen. Un aun een Dach dan wull dis eena noch een bät een Hus buen. Ooda dee deeden een Hus buen, dee musten de Flua soo ut de Ieed rut un dan doonen de Flua opp Pools nopp buen ooda soo, soo waut doa häa. Un dan, daut wia uk een bät, ekj weet nich, woo ekj saul sajen. Daut wie musten groote, lange Näajel doa aunkielen. Waut dan de Jugend wia een kjliena Homakjes, nich? Okay, jo. Soo daut wie bruckten toom Trims aunnäajlen. Un dan schauft wie doa bie aun, es nuscht, un 2x4 es nuscht, wia jlikj nich to Mot, daut wia aules gaunz veschieden, nä? Jo. Dan bie aun met de Säajen un dan uk kjeen Räajen, dan must scheen wada de Mestkoa äwa dän Generator, wiels nich saul naut woaren, dan steit see saten un lieren. Daut wia een bät soo spusje Experience. Daut jleew ekj. Oba wia interesting. Woo lang trigj wia daut, sajchst du? Oh man, daut dan wia ekj, like, Grade 10, Grade 11, daut wudd 2014 veleicht jewast sennen, onjefäa. Du best een 16, na. En diene Teenage-Joaren irjentwua? Jo, ekj wudd dan veleicht aul sennen 17 jewast. No, okay. Daut, doarom, onjefäa, jo. Okay, so definitely een feine Experience. Jo. Jo. Best nich mol legal age fa Canada, nich? No. Alright. Jo. So, jo, daut es veleicht eent von miene crazier Experiences, jo. Okay. Eent von de Experiences, waut ekj haud, waut mie soo scheen jegonen haft, wia actually vieet Joa, fluach ekj met mien Dad to San Diego, California. So, wie fluagen en eene Show, eene Fitness-Show. Wie wieren toop em Gym, nu sent wie meist foadich, toom Jlekj. Han aul meist 2 Joa nich aunjeschauft. Oh, wow. Un, oba jo, wie kjrieen eenjelot von een Guy, wua wie de Maschinen von kjeepen deeden. Un hee säd, komt äwa, wie woaren dän Booth han. Un daut es waut wie deeden. Un daut wia eene soo crazy Experience fa mie. Daut wia eefach mol, daut es een Dreamland, nich? Ekj kjeem en dän grooten Rum aun un nu sent aulawäajen Gym-Maschinen un Gym-Dinja un waut emma. Un waut wia, wia twee, dree Doag, jleew ekj. Un so, daut wia definitely eene Experience, waut ekj soo jejlikjt hab. To seenen, woo väl veschiedne. Daut es de wia Maschinen, waut ekj never jeseenen haud. Oh, wow. Ekj wist nich mol, daut et dee jäwen deed. Un ekj wudd sajen, daut daut wia eene Experience, waut soo fein wia. Un lota vetald dis Frint, von wua wie de Maschinen hauden, dee vetald mie daut usually han en Europe uk noch, ekj jleew, daut es uk jieda Joa, waut doa dan veleicht fief bat 10 mol soo groot es aus de Show. Oh, wow. Un so, daut es nu opp mien Budget List bowen. Ieescht een Dach well ekj doa noch han flieen to dän Show, toom, Oh, wow. toom doa sennen. So, es soon Event, daut es dan more geared fa Menschen, waut en Gym rannen doonen, ooda noch uk fa this Fitness People uk noch? Daut wudd dolla fa waut en Gym rannen doonen. Okay. Dolla fa Business, jo. Okay. Oba ekj meen, wan du een Fitness Enthusiast best un du west bloos dien Home Garage mol een kjlien bät upgraden, daut es definitely een Dinkj, wua du kaust hanfoaren. So, waut wudd dan, daut es de craziest Maschine, waut du jeseenen wurscht han? Doa wia een Deel, eene Maschine, waut mie soo sitten bleef, wan daut hia dan wudd soo applicable sennen, wia eene Maschine fa toom die Eewen bäta to hupsen, nich? Oh. So, eene Maschine, wua du kaust, doa een bät eene Boon met eene Sett bowen, so du must die dol saten. Un dan ieescht, dee hauden daut met Gummsträlen, waut dee kunnen somewhere faustmoaken. Un dan must du emma soo hupsen von de Waunt, nich? Du, okay, de Waunt, wua diene Feet opp deeden. Jo. Dan must du emma loos hupsen, dee kunnen emma spannend stalen. Emma mol Gummsträlen romnämen. Un ekj docht, bloos, daut wudd soo fein sennen fa een Deel Menschen hia aun, waut jlikj Volleyball to spälen. Jo. Toom Training. Interesting. Jo, daut wia eent von de Maschinen, waut. Un waut mie noch soo interessaunt wia, es, so de Booth, wia doa von wua wie de Maschinen jekoft hauden, nich? Daut wieren Italian Machines. Un een kjlien bät rom un dan sach ekj doa een poa Chinese Booths, nich? Un dee hauden noch soo waut aun de Maschien nojemoakt. Un lota vetald ekj met dän Guy, un dan, ekj jleew, wia krakjt de Guy von wua de Maschien hauden. Un hee vetald mie, waut de Chinese people emma doonen, es bie soone Events, dee stonen sikj dan toop un dan gonen see rom un eena haft een Buak un de aundra, dee haft een Kamera un de aundra, dee sett opp de Maschien un deit dan de Workouts. Dan doonen see von jieda Angle een bät een Video nämen un bät seenen, woo daut schaufen deit, wan see trigj en China sent, moaken see de Maschien nu un haben fa een haulwen Pries. Interesting. Jo. Jo, to waut proowen wie doa met dee Deenen opptokomen, wan dee bloos kaust nomoaken, nich? Ekj weet, dit lach mie weens, daut lijcht noch meist met dän dietschen Attitude, nich? Wan see sajen, een Dietscha kaun never met waut Nieet oppkomen, oba dee kaun een aundren utbätren. Jo. Soo, daut es uk met waut de Chinese dan doonen. Ekj mott kjikjen, waut jana haft jedonen, waut ekj een kjlien bät bäta un billja moaken, ne? Daut wia nich gaunz soo kloa, oba ekj meen, daut es een Market fa aules soo. Jo. Oba jo, daut wia een feine Experience. Daut Interesting. Jo. Jo, daut sitt mie sea aun de Janken, en soon Event foaren, wua mau aules es von waut eenem interessieet, nich? Soo, waut von wurscht du foaren, wan du wurscht gonen? Nu oppstekjen wudd ekj jlikj bloos mol een Tech-Event. Oba nich daut daut jo fa soone, waut dolla es fa de Market Tech, aulsoo fa Phones un soone Dinja. Jo. Un dan soo noch daut dolla aun de Programming Side. Soone Events dolla, wua dee bloos äa Technology aufwiesen doonen, Talks jäwen, een bät, kaust actually doa lieren. Woo, jo, soo waut von nieet Technology rutkjemt un even bloos du en soone Events, wua sea väl Menschen meeten, waut eena von YouTube kjant, nich? Jo. Versus online people, nich? Ekj weet nich, hast du noch, bejäajent noch irjentwäm, waut du wurscht han jekjant von? Ekj deed nich, oba lota sach ekj, ekj wia met een Stekj jerant, daut wia Jay Cutler. Soo, daut es, woo väl haft de Mister Olympia jewonnen? Soo, Jay Cutler es een Bodybuilder, waut deit competing met, du hast jo emma dis Event, nant sikj Mister Olympia, waut doa sent dan aul dise Mana, waut sikj dan han sea jetraint, un dan wiesen dee äare Kjarpasch doa auf, nich? Un ekj hab vejäten, woo väl dee dan jewonnen haud, oba lota sach ekj de Video jewast, un ekj missed dän, soo daut wia een Dinkj, waut mie sea schod wia. Okay. Jo. Interesting. That's pretty cool. Jo. Alright. Mien näakjsta, daut es uk wada derch onse Jugend. Ekj jleew, daut es noch verhäa, waut wie no Costa Rica fuaren, oba daut wia Noord-Saskatchewan, doa wia een Bible Camp. Un daut wia doa uk noch mank em Woolt. Soo, eena wiet von irjent groote Städa. Un wie dan uk bloos aus eene Häad poa Joa dan de feine Wäakj uthalpen foaren. Soo, dee hauden dan, kjeemen dan eene Häad Kjinja, dee bleewen de feine Wäakj, soo wie dan, wie wieren dan veauntwuatlich fa eene Grupp Kjinja. Ea ekj un een aundra, wie hauden ons een Cabin, dan fa dee, dan must wie bloos oppaussen met de Kjinja, dan een bät de Games aunleiden un soone Dinja. Oba een Dinkj, waut dee Trip, waut dee met je special wia, ooda, ekj weet nich, special, oba daut es wua mien Coffee Addiction mol aunfunk. Wäajen wie wieren dan aul dän Wäakj enj ver. Un dan zemorjes oppstonen, dan hauden dee met je äaren Café Area, nich? Dan saut een oola Oomkje saut dan aul aun, dan beed hee mie aun, hey, jo, drinkj een Koffe, nich? Okay. Oba dan haud ekj noch never mie, daut ekj wudd zemorjes Koffe drinkjen. Jo. Oba dan funk ekj aun, dan jieda zemorjes, nich? Man, ekj jleich daut, nich? Jo. Un dan, aus ekj dan trigjkjeem, dan funk mie aun, een bät emma to fodren, zemorjes Koffe drinkjen. Oba daut es een crazy Dinkj, waut doa passieren deed. Daut wia doa mank de Native People in Saskatchewan. Soo, dee sent nich gaunz soo sea mag aus wie sent doa aun Sieden aun, wäajen een Sowes haud doa een Pillow Fight. Daut wieren de Mejales jinjen de, no, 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 no. Daut wieren de elre jinjen de Kjinja, nich? Soo, wie groote dan jinjen de Kjinja Pillow Fights. Okay. Daut es ons met Kjast vedonen. Jo. Un daut jinkj sea hunjsch aun. Doa wieren een poa Junges, dee deeden äare naute Haundieekja, dan dee en de äare Kjessenbieren aun. Jo. Soo, dan wia een sea scheena, schwoara Sak. Dan haben de Kjinja doa jekloppt. Oh, man. Un jo, soo wie haben soo äwa ons romjerant, ons sikj vekjieet. Un wie aundre hauden bloos Kjasses, daut wia nich hunjsch. Oba ekj weet, dee wieren, aus daut de gaunze Jeschicht derch wia, dee wia de First Aid Stow, doa wua wäa injured wia. Dee wia een langa Line-up. Oh, man. Un jo, eenem Joa, dee haud een Concussion jekjräajen. Soo. Un jo, wie jesajcht, soo, daut wia bloos normal fa dän Camp. Oba jo, daut wia fa mie wia crazy, daut soo hunjsch mol romgonen met dise Kjinja. Jo, daut wia overall, oba daut wia een good experience. Un even, ekj denkj, daut sent Dinja, daut es een, dee sajen emma een bät, daut, jo, es een spiritual high, nich? Daut es jeistlich, du feelst die soo werkjlich soo dicht bie Gott, nich? Jo. Soo väl jieda Zemorjes sinjen un Bibel läsen un aul dee Dinja. Daut wia actually jeistlich een sea feine experience. Oba, jo. Alright. Dan wia ekj noch jinja aus wan du to Costa Rica deetst. Jo. Okay. Dan, jo, dan wudd ekj meist secha Grade 10, Grade 10 jewast sennen. Alright. Na, daut hieet sikj een scheene Experience aun. For sure. Jo. Na, een Experience waut ekj never woa vejäten es, aus daut ieeschte Mol parachuting kunn. Oh. Jo, daut wia aul lang opp miene Bucketlist jewast, waut ekj, von de Dinja waut ekj wull doonen. Un daut nemt sikj soo aun, aus ekj High School foadich muak. Soo, ekj un een poa von miene Frind, wie deeden High School toop. Un dan haud wie bloos een Teacher, waut ons deed uthalpen met aul dän Paperwork un aul daut. Wie hauden een Program von Abeka, Pensacola, Florida. Okay, jo. Veleicht kjanst du een bät. Anyway, en 2020 muak wie foadich. En 2020 wia daut Joa, wua Covid soo sea stoakj wia. Okay. Wie hauden ons jefreit, wie wudden no Pensacola, Florida traveling aus Grupp toop, toom de graduating met de groote Grupp von Menschen, waut doa aunkamen, nich? Un turns out, nu kjeemen wie hia bie de Grenz. Soo, daut wia aunscheinend vedorwen. Oba na jo, kunn eena weinich met doonen. Soo, ekj jleew, daut wia een Joa lota, waut wie dan deeden deciding, okay, wie haben no Cancun traveling. Soo, daut wia de Teacher, äa Oomkje, un dan noch, waut wia wie? Dree Guys un dree Mejales. Un bleewen wie bie een schmocket Hotel. Wia definitely een Zone, wua ekj noch never jebläwen wia. Un dan wia de Opportunity toom parachuting, toom, waut wudd ekj sajen en Plautdietsch, met Fallschirm. Jo, Fallschirm. Äwen Jet rut hupsen. Jo, pretty much. Un daut nemt sikj soo rom, daut wia een Meddach, wie sauten biem Buffet. Un schentlich voll jefräten hauden wie ons aula, jleew ekj. Un ekj weet nich, waut doa passieed, oba daut wia soo kort rom, ekj, wan wie noch wullen, dan musten wie fuaz. Okay. Ekj weet nich, ekj haud een sea vollen Buck. Mie leet daut een bät schwierich, ekj weet nich, aus soo een Jet rut hupsen. Un oba dan wia wie foadich jegonen un fuaren bat dän Office dan. Un oba dan haud sikj daut aul een bät jelajcht. Un ekj wudd sajen, daut es eent von miene Highs em Läwen. Aus krakjt dee Anticipation, nich? Daut nich aufluaren kjennen, endlich mol enne Loft to sennen. Un de Nervousness. Un dan, well, waut daut wia, es, ekj wia eent von de latste, waut deed hupsen. Okay. Soo, daut ieeschte, doa wieren ieescht twee Flights. Un wie wieren aun de Beach un luaden, nich? Wäajen dee launden sikj aun de Beach em Saunt. Okay. Un dan kunnen wie bloos emol seenen, doa kjeem een kjliena dunkla Punkt ut een Airplane rut un dan kjeem wie dicht bie. Un daut wia een bät een Build-up, nich? Waut ekj daut emol sach von de aundre. Jo. Un aus ekj enne Loft wia, daut wia een bät een feinet Jefeel. Un dan, wie hupsen met Instructors toop. Soo, dan schnalld mie aun sikj faust. Soo, ekj wia unja dän. Un dan wia daut Tiet rut to hupsen. Un slide wie gaunz bat de Däa, daut wia groot op un daut wia un deed. Un hungen wie doa äwa de Kaunt. Un dan leet wie loos. Un dan, ekj weet noch, fa 1 ooda 2 Sekunden haud ekj kjeen Jefeel von irjentwaut. Ekj wist nich, wua bowen unjen wia, daut späad sikj soo, soo framd, oba fein. Dan haud wie ons trajchtjedreit. Un dän View woa ekj never vejäten. Daut wia soo eene feine Experience. Ekj wudd sajen, wäa emma de Jeläajenheit haft to parachuting, prooft daut. Daut wia eent von de Dinja, waut ekj never woa vejäten. Wow. For sure. Soo, du wieescht dan äwa Mäa, waut du, dan sachst du, waut sachst du dan? Mäa aun eene Sied, Launt aun de aundre? Mhm. Un dan de Cancun haft je soone schmocke Beaches. So, daut wia een bät äwa de Beachline un dan eene Sied wia daut Mäa. De aundre Sied wieren dan aul de Resorts un Oh, so, wow. Daut wia, daut leet sea schmock, werkjlich. Interesting. So, wan du eemol, yes, oppjehieet hast met enne Loft rollen, dan es daut enorm steadier, dan es uk nich mea soo een funny Jefeel. Jo, dan felt sie best rauf. Interesting. Jo. Jo, daut wull ekj een Dach noch proowen, for sure. Ekj wull wäajens Tiet soo, wull ekj nu veleicht best bie mien latsten noch gonen. Oba daut wudd nu, fa mie wudd daut sennen, aus ekj latstet Joa en La Crete fliegen deed un dan, jo, daut, nu daut crazy part wia, ekj wia doa han jefloagen fa eene Kjast. Jo. Un ekj docht soo, okay, ekj wull wada trigj, nu dee, ekj wull trigj fliegen un dan de latste Nacht, ooda dän Owent, aus wie bie de Reception wieren, dan jinkj de Räd om, hey, jetzt haben wie de Sied, Oabeida fa hia em Fia schaufen. Un mie trock daut bloos, ekj wist bloos, ekj mott dit doonen, mie jankat dit. Un dan näakjsten Dach wieren miene Frind aula veloten un dan wia ekj, daut, waut mie noch met jelacht es, mien Frint, dee waut ekj befriend, dän siene Onkel un Taunte, dee hauden daut Hus jejäft, aul dee Jast waut doa kjeemen. Jo. Un dee wieren oba nich tus. So, wie kunnen bloos daut Hus han. So, nu wieren aul, soo mau aula wieren veloten. Bloos nu won, wia ekj noch auleen en dit framde Hus, nä? Nu won ekj doa bloos met. Ekj kaun de Lied nich, oba ekj kaun dän Password toom Hus nämen, nä? Jo. Oba na näakjsten Morjes, ekj kaun nich foadich. Un ekj must oba no disen Farma gonen, waut daut Jereetschoft aula dreien deed fa mie. Un ekj docht, ekj wist onjefäa, okay, dit es wua dän siene Farm es. Ekj wull bloos to Foot han gonen, kjeen Trubbel. Oba nu haud ekj de oajche Städ vestonen, nich? Nu wia daut noch eene Miel wieda. So dan, jo, dän ieeschten Morjes dan, na, weet ekj, dan jinkj ekj bat doa, dan, like, veleicht eene haulwe Stund, bat eene Stund, bat ekj bat doa wia, nich? Okay, jo, du hast dän Job. Un jo, mie jinkj daut, ekj, daut fa mie, daut es fa mie bloos een perfect vacation. Du foascht doa han aus fa, bloos fa vacation un dan blifst du fa de Oabeit, nä? Schaufst een Stekj. Kaust du mol, hast du mol een real experience, waut daut es, doa soo to wonen. Jo. Un ekj weet, ekj haud dise Jeschicht aul een bät vetalt, so ekj woa nich aule Details derchgonen, oba daut wia, jo, dan bloos noch ea een Dinkj, aus ekj dan trigjkjeem, aus ekj dan wull, jo, aus ekj dan von La Crete trigjkjeem un dan wull ekj no Swift Current, dan must ekj dan fa de haulwe Reis hitchhiking, daut wia een gaunz brand new experience fa mie. Daut jleew ekj. So, jo, daut es eent von miene most favorite vacations jewast. Even though daut späad nich eene Vacation, oba. Waut wurscht du sajen to Menschen, wan du nu hast eene Opportunity han, un dee stonen ver eene Entscheidunk, waut see nich han kunnen verop sennen. Soo du, for example, fluchst dan fa de Kjast un blifst du toom firefighting. Jo. Waut wudd diene Experience sennen? Wurscht du Menschen daut toroden ooda nich? Well, ekj wudd sajen, wan de Jeläajenheit doa es, dan jo. Especially, jo, wan du junk best un du hast nich soo eene Famielje ooda een grootet Business, waut du dreien motst. Jo. Ekj wudd sajen, daut woanämen. Wäajens daut es soone Experiences, jo, un dee bliewen eenem väl lenja sitten. Un dee sent väl mea wieet aus wan du nu bloos bie daut blifst, waut du kaust. Un ekj weet, daut wia een sea domet Jefeel, soo hastich mol aules Hessekopp dreien, nich? Daut es, dit haud ekj nich expected. Jo. Nu opp eemol mott ekj mol en dise gaunz niee Welt nengonen. Oba ekj wudd sajen, jo, wan du eene Opportunity hast, du hast de Jeläajenheit un daut schauft fa die, daut emma woanämen. Ekj wudd uk sajen, wan, fa een Grabbel wie best aun, nu well ekj soo schaufen, toom een Deel Jelt vedeenen. Jo. Toom daut ekj kaun fa retiring. Wie denkjen oba nich, wan wie retired sent, dan sent wie nich mea dise junge Menschen, waut gaunz voll Energy sent, aulawäajen han wellen. Jo. Un ekj wudd uk sajen, proow nu soo väl Memories to moaken aus du kaust. Jo. Un, jo, daut aundre Dinkj es, daut brukt nich een Deel Jelt. Daut es daut Dinkj. So, I mean, eenjemol stalen Menschen sikj soo väa, wan ekj Millionen Dolla ha, dan woa ekj jlikj mol to reisen, nich? Tranquilo sennen. Oba werkjlich, wan du okay best, wan nich aule 100% es, kaust werkjlich aun een Budget reisen. Jo. Un ekj wudd sajen, uk met Mot, nich? Wan eenje Menschen, wan dee bloos reisen doonen, dan fangen dee aun ful to woaren, well nich schaufen. Oba daut utnutzen, jo, wan de Opportunity kjemt. Emma dan denkjen aun eene Jeschicht, waut ekj mol hieed von, jo. Doa wia een local Fescha aum Mäa, un wia doa dis rich guy besied dän. Un woo jinkj daut noch mol? Doa wia dee, un wia daut, neem sikj soo rom, daut dee kjeemen Conversation aun, un nu fruach de Feschamaun dis rikjen Mensch, wuarom hee hia wia, ooda waut hee hia deed. Na, hee wia hia bloos fa vacations un hee enjoyed daut hia toom kjlien bät feschen un bät relaxen. Un waut hee sest deed, na, hee haud aul dise businesses un dit wia siene Tiet, wua hee mol kunn utspanen. Un daut muak dän Feschamaun nich gaunz sense, wiels hee kunn jieda Dach utspanen un mea un feschen gonen. Jo. Un dis guy, dee schauft soo schwoa, toom daut hee kunn noch mol eemol een kjlien bät fa vacations haben han foaren. Jo. So, daut es waut de Jeschicht mie lieren deed, es doa es een line between, wanea es too väl, nich? Du kaust, aus du sajchst, du kaust too väl von vacation haben un ful woaren, du kaust uk too sea bloos emma schaufen un daut never jeneeten. Jo. Ekj kjikj latst een Reel en Instagram, daut säd, daut es eene Taunte, waut lang en een Business jeschauft haud. Dee haud never äare sick days aufjenomen, dee haud sikj never werkjlich waut jegont, dee haud bloos emma en äa 401(k) nenjestoppt, retirement fund, un haustich wia see jestorwen. Un dee haud daut never jenoten. Soo, dee haud daut bloos proowt opptosaven, bat see retired wia. Onen de Garantie, daut see wudd bat doa komen. Jo. Mie lat soo, wan du nu aul kaust, aus du sajchst, mea Memories, daut brukt nich een Deel kosten. Jo. Oba du kaust soo scheene Memories met veschiedne Menschen moaken. Jo. Ekj jleew, eena mott bloos de Uagen ophoolen. Jo. Jo, daut es actually, dän een, ekj haud hia noch een aundren Trip, waut ekj skipping deed, oba dan soo, aus ekj een, daut wia uk krakjt äwa Covid-Tiet, oba dan fua ekj mol eemol, ieescht mol bat BC. Wie muaken daut met een Roadtrip. Hoolen waut Städa aun, oba dan soo bie een Coffeeshop, aus ekj doa bloos een bät stell hoolen deed un een bät resten. Un dan räd ekj doa met disen oolen Guy. Un dee säd, hee deed krakjt daut selwje, bloos aul väl lenja. Hee deed uk bloos mol derch gaunz Kanada foaren, schleepen siene Koa, buen Motels. Oba hee säd, wuarom hee dit deed, es, hee wia enjeworden, hee haud Kjräft. Un hee säd, hee haud sien gaunzet Läwenstiet, daut waut hee jeschauft haud, never vacations jenomen. Hee haud bloos jeschauft, jeschauft, jeschauft. Nu opp eemol wort hee en, actually, mien Läwen, waut ekj woa nich fa emma läwen, nich? Faul daut mol bie, ekj well mie mol soo Tiet nämen. Mol waut aundret doonen. Jo. Un daut wia interesting, daut, jo, daut, wie hauden dee, daut diet, waut du aul gaunz oolt best, waut die enwoascht, hey, proow noch een bät to jeneeten, jlikj bloos schaufen es. Jo, die krakjt daut jo nich. Jo. Fa waut schaufst du? Opp eemol kaust du daut aulemol nich jeneeten. Jo. Nu, wua wie junk sent, späa wie ons soo, ah, ekj hab emma Tiet, nich? Jo. Ekj hab väl Energie, väl Moot. Jo. Oba daut rant bosja ut, aus waut eena denkjen deit. Jo. Un wie weeten nich, aus wie morjen woaren erläwen. Jo. So, ekj jleew daut definitely jeneeten. En jieda Stage vom Läwen. Oh jo. Un ekj wudd sajen, von kjlien opp un foaken es daut soo, wie saten aul, wie kjikjen aul, bloos emma soo sea no wua wie han, daut wie nu dän Stage nich jeneeten. Jo. For example, dit es bloos een Example, okay, wan ekj nu wudd single sennen, nu kjikj ekj, ah, miene Frind han aul aula een Novia. Jo. Nu kaun ekj mien Singleness nich jeneeten, bloos wäajen ekj aul saj, oh, dee han aula Novias. Un du sajchst oba nich, waut kaun ekj nu met dise Tiet aules doonen, wua ekj noch auleen sie? So, jeneet daut. Jo. Lota, wan du een Partner hast, jeneet dee Tiet. Wan du befriet best, jeneet dee Tiet. Jo. Wan du Kjinja hast, jeneet dee Tiet. So, proow en jieda Chapter, wua du em Läwen best, proow doa to läwen, nich aul proowen uttofiguren, waut em näakjsten Chapter woat passieren. Jo. Wiels dan beläfst du disen Chapter nich mol. Jo, I mean, ekj weet nich, es uk emma soo, jo, oba wan du trigjkjikjst, du denkjst, aulsoo, oh, daut wieren de scheene Doag, nich? Good old days. Good old days. Jo. Daut es jo een Leet, daut sajcht, wan wie dan aul jewist hauden, daut daut nu de good old days sent, nich? Daut nu groot kaun lota veleicht de good old days sennen. Jo. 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 Oba jo, ekj jleew, daut es, wow, daut dan een Upwrapping fa nu. Un dankscheen fa horchen. Yes, sir.